Ah, sangon man dayon siya oh. Bisag na paakan, santik. Ay, lalo ni. Ay, saba. Karoon ko ako kulit. Para na kumain. Bakal. Pero wa mo hubag. Da, dagko kay speakers da do. Makahadlok. Kanang pula, wala na katong ito. Ha? Di na mamaak na pula. Nasabot kami ha. Burit dad. Nakakaon pag yun Miss Tambis. Oh. Upan na. Ngit naman. Ngit-ngit na. Ngit naman.